Terus nek zikir moro-moro nangis ngoten itu terus nggih. Niku termasuk ciri orang berzikir yang menangis. Tangisannya kan nggak ada suaranya, Mbak. Nggih, moro-moro Air mata menetes, nggih. Niku makomnya di makom malhama. Nek cara Jawa ini makom supia. Nek bahasa kehidupan di makom taubatan nasuha. Orang berzikir, gitu, membersihkan hati. Nek wis menuju nanggone makom taubatan nasuha, biasanya hatinya menangis. Menangisnya hati itu nggak dibuat-buat. Ada sebuah penyesalan, ada sebuah kerinduan dengan Tuhannya. Lah ngoten niku, Mbak. Dibercampur aduk sehingga menangisnya tidak ada suaranya, tapi air matanya menetes. Itu nangisnya taubatan nasuha. Ciri orang di dalam jihadun nafsi yang terbentuk di dalam makom taubatan nasuha. Jadi tangisannya nggak dibuat-buat, Mbak. Tapi nih ono wong dikir kok nangisnya berok-berok gitu, nangisnya berok-berok. Lah ini biasanya tangisan yang terbentuk dari khodam jin sing ono nek rogone menungso itu. Nah ini jin muslim biasa. Akhirnya tangisannya bukan tangisan taubatan nasuha, tapi tangisannya adalah tangisan menjebak dirinya sendiri dan siapapun yang mendengarkan tangisan itu koyok-koyok para Gusti Allah. Tapi sesungguhnya semakin jauh dengan Tuhannya. Nek tangisan taubatan nasuha itu gak ono suarane, tapi dalam hati kita ada sebuah bahasa nopo penyesalan hal-hal yang dulu pernah dialami. Dan ada sebuah kerinduan dalam diri kita kepada Tuhannya. Maka tangisannya adalah tangisan dalam hati. Air mata menetes tanpa ada bunyinya di mulut kita. Itu tangisan-tangisan orang menuju kepada makom taubatan nasuha. Berarti nopo? Dari amara, aluama, sufia. Sufia niku podo mbari malhama. Malhama sufia podo mbari makom taubatan nasuha, taubat yang sesungguhnya. Jadi wong tobat iki nek taubatan nasuha prosesnya itu luar biasa. Sopo gak iso ngomong ayo nang tobat, cek enake tobat kok saiki kayak tobat mangan lombok wae. Nah ono sing tobat kapok lombok ngenten, engko wis pedhe silang jajal maneh, lebu penjara maneh, tobat maneh. Dadi ana tobat nak nggone menungso, tobat nak nggone ciptaan, ana taubat kepada Tuhan. Nek taubat kepada ciptaan berarti tobatnya mergo wedi penjara, wedi hukuman, tapi lumayan gitu, gak nemen-nemen. Tapi nek taubatan nasuha, taubat kepada sang penciptanya, taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Taubatan nasuha, taubat yang sesungguhnya. Taubatnya orang-orang di makom orang arifin billah, orang yang betul-betul bijaksana di dalam hati dan akalnya. Dan itu pun terjadi tangisan taubatan nasuha niku mboten saged diminta. Itu datang karena anugerah dari Tuhannya. Jadi nek taubatan nasuha nggak bisa diminta, dan dia akan datang karena betul-betul Allah menunjukkan, hai manusia, makommu ada di makom taubatan nasuha. Di makom taubatan nasuha itu di makom supia atau malhama. Disitulah makom peringkat dekatmu sama aku, katanya Allah. Tapi nek menangisnya itu pakai suara, itu pakai begindrang ngono kae itu, kowak karo-karuan dengan bahasa dikit banter-banteran nangis-nangisan gitu. Lah itu berarti orang ini dimasuki sosok jin muslim. Iki taubat kepada ciptaan. Taubat kepada ciptaan. Ini jalurnya adalah jalur kebatinan atau kejawen.
Tapi kalau taubatan nasuha, tangisannya dalam hati sehingga air mata menetes, berarti itu taubatnya adalah orang menjalani sebuah nopo zikir, sholat dan puasa, tapi kerohaniannya adalah kerohanian ketauhidan. Maka tangisannya, taubatnya dalam hati sehingga air menetes tanpa ada bunyi suara dalam mulutnya. Soalnya wakil wong zikir iku nangisi jamaah iku dileboni jin gitu. Nah, iku ono sing dikontak ngene, akhirnya jinnya lebu lep, jengko nangis kabeh. Jadi permainan, ono sing ngono. Sebentar, Pak. Bangke. Jadi sing menungso meninggal dunia nek kurang mlebu alam kubur, alam gentayangan, iku ngerti gitu, paham, baru coro menggane dituruti Gusti. Oh, kepen urip maneh ngono, kepen balik maneh nang alam donya. Aku tak balik maneh nang alam donya, aku tak nglakoni jalan kerohanian ketauhidan. Penyesalan sing tiada taranya, penyesalan yang tiada batasnya. Makane awak dhewe kan piye carane dadi wong selamat itu mau. Engko wis mati baru tahu. Ya Allah, jalanku ki tepak, ya Allah, jalanku ki gak bener. Lah wong mati ku ngerti, wong sing mlakune bener lan gak ngerti kabeh. Oh, iki mlakune gak jelas. Jadi wong sing meninggal di alam gentayangan iku karepe iku anggar petuk wong njaluk tulung. Mergo apa? Dia hidupnya itu kenapa kok di alam gentayangan, kerohaniannya jalurnya bukan kerohanian ketauhidan, sehingga apa di alam gentayangan jaluk tulung. Nah karek iye meru'ya orang yang meninggalnya di alam gentayangan dengan kerohanian ketauhidan. Nek kerohaniannya di luar ketauhidan tidak bisa meru'ya sukmane wong di alam gentayangan, boleh sukma wong di alam gentayangan karena gentayangan itu mau diajak oleh persekutuannya masuk ke alam gentayangan. Kowe biyen di donyamu tak ewangi kuat, tak ewangi pinter, tak ewangi sembarang kalir, tak ewangi cerdas bukan cerdas natural, tapi cerdas karena doping dari setan dari golongan jin, maka manusia ini meninggalnya walaupun gelar profesor, walaupun gelar dunia opo wae gitu, nih nggak menuju ke jalan kerohanian ketauhidan, maka meninggalnya di alam gentayangan. Tinggal anak iki piye dongane anak sing soleh. Anak soleh itu dongo sing iso meru'ya orang tua nggone alam gentayangan ketika meninggal dunia, melepaskan persekutuannya. Tapi nek dongane wong iku di jalan kerohanian ketauhidan, maka doanya tambah memperkuat, mengkonekkan. Wong kita ada khodam jin ndongakno wong mati sing di alam gentayangan, sing gentayangane napa digerakkan jin tambah menguatkan gentayangane. Ika menuju nang alam kubur tambah menguatkan gentayangane di alam gentayangan. Karena apa? Zikirnya, sholatnya, puasanya kalau dijalankan tidak di jalur kerohanian ketauhidan, sehingga ngirim dongo tambah menguatkan gentayangannya. Terus panganan-panganan sing disugono itu, sing disugono nek gone nyelameti wong mati kasarane, mbok 7 dina nek 40 dinane. Nek sing dikirim dongo iku di alam gentayangan, maka rasane gedang, rasane roti, rasane kue, rasane semangka iku iso ngrasakno sing di alam gentayangan iku mau. Sukmo sing di alam gentayangan iku mau. Iso ngrasakno polahe dia hidup seperti manusia ndengone jagat, tapi dia tidak berjasad. Mergo belum na alam kubur. Makanya sing ndek maem tinggal sampahnya. Makanya kita nyelamat wong mati saya pitung dinane disuguhi ono apem, ono gak pitik. Nah, iki rasane iki iso dirasakno
terkirim nak nggone sukma sing gentayangan iku mau. Bapak ibu yang meninggal di alam gentayangan iso ngrasakno. Iso ngrasakno boleh apa iso ngrasakno? Dia nggak berjasad. Iya, dia tidak berjasad, tapi sukmane iku dikendhalekno setan dari golongan jin, maka dia bisa merasakan rasane gedang, rasa kan nggak kelihatan. Nah, itu. Karena apa? Sing ngirim doa yang masih hidup jalure bukan jalur kerohanian ketauhidan, sehingga sing mlebu rono tambah nguatno gentayangane, terus sing dikirim doa sing meninggal niku wong di alam gentayangan iso ngrasakno rasane suguhan-suguhan iku mau, sehingga yang hidup ketika makan suguhan-suguhan iku mau karek ngrasakno sampahnya. Iso ya rasa gedang tapi sampahnya. Nggih. Makanya kadang-kadang kan nemoni sing urip di alam mimpi, njaluk kirim donga. Asline njaluk kirim, tinggal sing ngirim. Nek sing ngirim iki gak cara kerohanian, maka yang terkirim itu tambah nguatkan gentayangane, mbari suguhan-suguhan iki mau iso ngrasakno sing kono. Sehingga kadang-kadang kepen ngrasakno gedang, rasane gedang cara donyane gitu. Kita memakan sampahnya. Nek bagi sing gak paham, opo sampah opung rasanya gedang, iya, rasa jasmanianya, rasa rohanianya sudah terkirim nang gone wong mati sing sukmane masih di alam gentayangan karena dikendalikan oleh setan dari golongan jin dikala hidupnya bersekutu tadi. Apalagi engko diobongi dupo itu. Iki engko mlebune dupo nanti nak nggone setan dari golongan jin yang mengendalikan sukmane menungso sing mati, tambah lemu, kuat gentayangane minyak wangi barang ngono kae. Soale bangsa ngono panganane minyak wangi sing mistise luar biasa gitu yang diyakini dupa menyang kembang ngono kae. Jadi orang yang meninggal dunia di alam gentayangan iku butuh sing ngirim iku wangine ati. Nek sing ngirim iku atine wangi, budi pekertine luhur terbentuk dari hati yang bersih dan akal yang bersih, maka sukmane sing mati iki mau akan sedikit demi sedikit bisa melepaskan nopo persekutuan setan dari golongan jin dikala dia bersekutu di alam dunianya sampai di alam kematiannya dan dia di alam gentayangan. Nek mboten dijelentreno ngono, cara wong ngono anu Mas. Cara gedang ngono dilepno. Kandungane apa gedang yo jelentre kapuke ngoten. Ini hanya wah gedang bentuke ngene, kulite ngene kan ngono tok ya. Jelentreno kabeh. Di kerohanian itu kudu jelentre. Soalnya nih gak jelentre bereset bahaya. Soal tuntunan urusan rohani, urusan hati bari akal, supaya hati dan akal kita dituntun oleh Allah.